Pun arwah nini bahari la ilaha illallah turun budak di patapaan. La ilaha illallah turun budak di Kalimpunan. La ilaha illallah turun budak umpat di air. La ilaha illallah turun budak kada barasa diberi Tuhan nang kuasa. Barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu bacaan arwah nini ulun. Kuitan mama ngaran sidin Banjar binti Durasid. Dang sanak sidin nang panjulaknya kai alan mati di Tambilahan Sumatera. Jadi kai ulun ada di Sumatera. Nang dang sanak nini nah, nini itu pembungsunya julak alan nini di Sumatera matinya. Hanya ulun banyak bisikula di Tambilahan tak. Sapupuan banyak. Jadi mau ulun datang ke situ, orang anu itu kalau regeku jurang. Dasar apa kula nepe. Nah kalau dibuang-buang. Nah, itu ampun arwah nini bacaannya. Amun nini kuitan abah ulun ngarannya Maryam binti Abdul Ghani. Maryam binti Abdul Ghani nini kuitan abah nini bidan baranak. Bidannya nini. Jadi palongsornya orang minta lawan kuitan mama ulun nang mambidani kuitan abah ulun. Sepaket. Iyalah. Nini ulun tuh bahari bidan beranak paurutannya iya bidan beranaknya iya juga. Jadi sidin bila manapak tangkai pusat kakanak tak baca inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadri khairum min alpisah tes tatak sidin bila dengar pisah tak tes tatak sidin karena memisah dang sanaknya nang ampat nini lawan kakanak nene nang seca Maria Uriah Tubaniyah Tambuniyah itu dipisah jarwah nene kayak tahu wae aku tahu aja pang nggak wili bisa nah itu arwah nene bahari mana paurutan mana bidan barana nah, ya nambah hari ulun lahir tejar bahu kayak ini nah ulun pas pamulan keluar tejar bahu singgang ya arwah julak bahari utuh nih kena jadi paurutan ya utuh nih kena ganal jadi paurutan. Nah andai pian suatu saat ulun bujur-bujur jadi paurutan pian jangan takajud. Jadi ulun bila tuntong bermajelis mau uruti orang pulang. Jadi orang di mana jurang rumah guru Yandor jurang apa apa cari cara mah kan dia urut di saya iya guru jadi paurutan. Nah itu ampun arwah nine palongsornya. Ampun arwah kai nang taka subarang sungai, nah itu lain nang bacaannya. Itu pina aneh ya nang bacaan nang sangkalang sangkaleng kampurong si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaleng, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus di seberang sungai dari ika itu cuman sama pada kabul kadada bahari itu nangalih beranak nyaman barataan orang bahari ilmu sedikit keyakinan sabudang orang bahari lah nah, jadi banyakin baca tasbih bini anak nama anak beranak nyaman banyakin baca tasbih Nabi Yunus nang mama وحاجة والدينا وحاجة مشايخنا وحاجة أهل مجلسنا وحاجة إخواننا المسلمين بسنة وآل النبي بأسرار سورة الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. الباب الثاني والعشرون في فضيلة التسبيح. Bab yang ke-22 pada membicarakan keutamaan tasbih. Tasbih itu artinya bacaan subhanallah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma 'alal ardi rajulun yaqulu la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah illa ghufirat dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahri. Ma 'alal ardi, tidaklah di atas muka bumi ini ada seorang laki-laki. Yaqulu, ia mengata, la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Susunannya kayak itulah. Ada gin dirubah-rubah, sesuaikan itu aja. Bila ada orang Nabi membaca nang kayak ini, la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Balik-balik leh. Ada nakai bacaan kita rajin tak? Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Itu kan bacaan kita biasa. Cuman nih riwayat ini nakai ini. Bila ada orang baca nangka ini tadi Nabi, illa ghufirat dzunubuhu, melainkan diampuni akan dosa-dosanya. Walau kanat mithla zabadil bahri, sekalipun dosanya itu banyaknya nang kaya buih di lautan. Kawal kita menghitung buih. Nah kawal. Artinya nisbah saking banyaknya dosa-dosa halus maksudnya. Mun dosa ganal tetap menghajatkan kepada taubat. Jadi bila kita membaca la ilaha illallah wallahu akbar, kita baca nah sama-sama nah. Iring-iringi ulun nah. La ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Nah, ya udah. Diampuni dosa-dosa kita walau kayak buih di lautan. Dan diampuni Tuhan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala, siapa yang membaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi yang dibacanya, fil yaumi, dalam waktu 24 jam seharian. Al yaum artinya seharian, siang kah malam kah maksudnya, yang penting kita baca subhanallah wa bihamdih mi'ata marratin, 100 kali. Subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, 100 kali. Huttat khotayahu, dihapuskan akan kesalahannya, wa in kanat mithla zabadil bahri, sekalipun seumpama buih di lautan. Nah, jadi bila baca subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, nah itu kesalahan kita itu diampuni Tuhan walau nang kaya buih di lautan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, subhanallah nisful mizan. Bacaan subhanallah itu
saparuh timbangan. Ibarat ada timbangan, karena di hari kiamat subhanallah itu maisi saparuh timbangan. Walhamdulillah mil'ul mizan. Sedangkan alhamdulillah itu memenuhi timbangan. Jadi bila kita baca subhanallah walhamdulillah, ibadah timbangan. Saking nyamannya nilai cari pahala. Kan nyamannya cari pahala. Ya masuk neraka juga. Saja itu juga. Wallahu akbar, adapun Allahu akbar mil'us samawati wal ardi, memenuhi langit-langit dan bumi. Wala ilaha illallah, dan bacaan la ilaha illallah, laisa dunaha sitrun wala hijab, tidak ada baginya itu penutup dan tidak ada pula dinding, hatta takhallasa, sehingga murni, sehingga menembus ila rabbiha azza wa jalla, kepada Tuhannya yang mulia lagi agung. Ini keutamaan bacaan-bacaan. Subhanallah memiliki keutamaan memenuhi separuh timbangan, alhamdulillah memenuhi keseluruhan timbangan, Allahu akbar itu memenuhi langit dan bumi, la ilaha illallah itu tidak ada dinding dan hijab kepada Tuhan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man hallala mi'atan, siapa yang bertahlil 100 kali la ilaha illallah, itu tahlil. Wa sabbaha mi'atan, dan bertasbih 100 kali. Wa kabbara, dan bertakbir. Fa innahu, maka bahwasanya ia, khairun, lebih baik, min asyri riqabin, daripada 10 ikung budak, ya'tikuha, yang ia merdekakan akannya, wa sab'i badanatin yanharuha, dan 7 badanat, badanat itu onta, yanharuha, yang ia sembelih akan dia. Badanah itu jar ulama onta nang umurnya 5 tahun sampai 7 tahunan tuha, ganal, banyak dagingnya, itu badanat. Nyumbalih itu 7 ikong. Mon wah ini harganya mungkin anggaplah 30 juta duit kita, kali 7 210 juta, yalah 210 juta. Kita menyembelih onta 7 ikong itu 210 juta duitnya. Tambah pulang memerdekakan budak 10 ikong. Ternyata ada amalan yang mengimbangi demikian. Apa? Baca la ilaha illallah 100 kali, baca tasbih 100 kali, lalu baca takbir. Dah cukup. Nyaman cari pahala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kayak bacaan kita rajin. Marratan wahidatan, sekali aja. Sekali aja baca itu. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sekali aja baca. Kataballahu lahu, niscaya mencatat oleh Allah gasaninya, mi'ata alfi hasanatin, 100.000 kebaikan. Wa maha anhu mi'ata alfi sayyi'atin, dan menghapus daripadanya 100.000 kejelekan, kejahatan. Wa rafa'a lahu mi'ata alfi darajatin, dan mengangkat bagiinya 100.000 derajat. Nyamannya cari pahala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. 100.000 pahala didapat, 100.000 kejelekan dihapus, 100.000 derajat ditinggikan oleh Allah. Kan untungnya. Makanya orang sembahyang tasbih itu banyak banget dapat pahala tuh. Coba pian sembahyang tasbih. Rakaatnya 75 tasbih, 4 rakaat 300 tasbih. Nangka ini tadi
Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Dalam sembahyang tasbih 4 rakaat 300 kali kita baca ngintok, berapa yuk kita dapat kebaikan? Berapa yuk kita dapat dosa kita diampuni Tuhan? Berapa yuk derajat kita ditinggi akan Tuhan? Nah, itu. Maka kita dipangulir bang sembahyang tasbih le. Sembahyang tasbih itu jan Nabi jaga kawas saban hari. Mun kada kawa seminggu sakali, mun kada kawa sabulan sakali, mun kada kawa setahun sakali, mun kada kawa juga sekali seumur hidup, mun kada kawa juga dosa hidup. Mana nyaman itu beimaman, sudah beimaman tuh dosa nyaman benar, kada tapi terasa lapahnya. Munnya sorangan manggas biasanya asa kuler bang. Tapi bila berimaman asa kada terasa. Ya nang 10 malam terakhir Ramadan teramai loh kok orang sembahyang tasbih. Malam qiyamul lail aja. Nah, bila nang malam genap kada tapi banyak orangnya. Bila malam ganjil banyak. Lailatul Qadar itu di malam ganjil landakannya. Iya garang. Usianya turun malam 22 ya, Pak. Lailatul Qadar itu sengaja Allah sembunyikan, entahlah di mana, di awal Ramadan bisa, di 10 hari terakhir Ramadan bisa, kebanyakannya di malam-malam ganjil, bukan pasti di malam ganjil, bukan, tapi kebanyakan terjadi di malam ganjil di 10 hari terakhir, 21, 23, 25, 27, 29, kebanyakan mau juga di malam keampihan, malam 30 mau Allah sengaja menyembunyikan itu untuk apa? Agar umat Nabi Muhammad ini senantiasa maintai-intai Lailatul Qadar itu mulai 1 Ramadan sampai keampihan Ramadan. Itu hikmahnya. Pun diumumkan berdahulu, pengumuman Lailatul Qadar tahun ini malam 25, itu orang beribadahan. Malam lain parai. Himbat jurang mulai malam pemulaan sembahyang. Sekali malam 25 tuh gitu, mencukupi 83 tahun 4 bulan. Nah, Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Amun diumumkan, habis orang kuliah beribadah. Sengaja disembunyikan itu supaya kita nih intai-intai, jaga-jaga di mana Lailatul Qadar itu terjadi. Bagi orang yang mendapatkan Lailatul Qadar, dianjurkan benar tutup mulut, diam, jangan berkisah. Kecuali kita nih tapalipit, hanya membuka. Itu orang, kada mau seorang nang pengumuman. Aku buhannya lam tadi tatamu Lailatul Qadar. Percaya gerang orang. Yalah, tuh pandir-pandir yang kemungkinan besar orang tidak akan percaya. Makanya nangka itu tuh bila kita nih melihat Lailatul Qadar, diam aja, jangan berpandir, nikmati itu rajaki kesan kita. Amun kita mengisahkan itu biasanya mengundang fitnah, karena orang satu kada mungkin langsung percaya. Yang kedua orang pasti mencari bukti. Yang ketiga orang mau ukur siapa gerang kita. Muha ada potongan jurang dapat Lailatul Qadar, nang ada kita sambati orang. Ya lah, makanya lebih baik dianjurkan diam. Loko malam pas kita belujur Lailatul Qadar terjadi, melihat kita langit balah, malaikat turunan, tarabangan, melihat dibukakan Allah hijab, bisa. Tapi nang kakak itu tuh kita berdiam, jangan dikisahkan. Ya nang tuan guru bahari itu, bahari kan baudo ke sungai, dada bang bahari kamar mandi di rumah, dada WC di rumah orang, bahari bebatang banyu. Pas malam ganjil siden hendak beribadah, turun naik ke sungai, bebaya baudo, antara sadar wan kada siden dijadinya ano kagum gitu, kayak pak kita nang kayak orang melihat apa kayak itu kagum. Masa iya sasungayan tarang kayak diandaki lampu, tarang malam itu kayak diandaki lampu sungai itu, padahal bahari zaman listrik kan ada,
Listrik ada belum? Sesungayan tarang bener. Ada ya sidin nih kayak acuh kayak itu nah. Harus saya bodoh. Nah, karena sidin hendak bodoh kan orang bahari itu tuan guru rata-rata bebulang di kepala. Pasti bebulang kepala. Pacul sidin anda di atas pohon nior. Nior tuh banyak pinggir sungai. Bedidit nior tuh banyak. Tapi palihatan sidin nior malam itu rabeh beretaan. Anda kayak bulang di atas pohon nior nih. Anda kayak nang andaknya maka tabelujur di parak nang palapah-palapahnya itu sama andak pulang. Budu tuntung beudo pina bakadep niornya caget. Hilangan sorban sih den. Sorban tak atas nior. Ada dah ngarannya ari kadep saraba macam awak be culuk bebaya anu aja. Naik kayak ke rumah. Ambil kopiah sembahyang bahasa. Subuh gigir orang. Kenapa jadi gigir? Sorban guru tadi kalabar-kalabar di atas nior. Nah, kalabar tuntai orang guru jurang. Tu batang-batang pian. Batang banyu pian. Kada mungkin sorban itu langsung ada di atas pohon nior. Pasti ada sabab. Mun pian nang maatar ke atas nior, apa hajat? Udah mungkin loh kok. Tapi pintaran nah, mantar sorban ke pucuk nior. Apakah malam tadi terjadi sesuatu guru? Nah, tuh hanyar sidin berkisah. Karena orang melihat. Hanyaram sidin bepandir. Anu sidin malam tadi sebujurnya di sungai itu bercahaya tarang banget. Aku melihat pohon tuh rabahan nang kayak orang sujud. Kok anda kayak? Nah, jurang yakin kami pian terdapat Lailatul Qadar malam tadi. Nah, hanyar tumbur lalu kada kasimbahan. Nah, emang yuk banyu. Banyu amplop. Itu nang bujur tuh ada ini kade awak nang bepadah. Anu bukannya di mana le tahun ini Lailatul Qadar turun ya. Di kampung anu tumbur percaya aja. Nah, kayak itu. Lucu jadinya. Jadi hatimu saudara putungan dapat Lailatul Qadar. Dapat Lailatul Qadar nang bujuran aja lapah lah. Nang baikong maksudnya. Si Laila. Dapat Laila aja uyuh. Dan dapat Lailatul Qadar lah. Nah, jadi untung lah orang nang sembahyang tasbih banyak benar tuh dapat pahalanya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala siapa ujar Nabi nang membaca subhanallah ila akhiriha nang kayak tadi juga tah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim tanasarat anhul khataya rontok tanasarat tu rontok daripada inya al khataya wad dzunub kesalahan dan dosa-dosanya rontok. Nah, rontok. Kama tatanasara auraqus syajar sebagaimana rontok daun-daun auraq tuh daun lah, ranting kan daun kah? Daun. Nah, auraqus syajar itu artinya daun-daun pohon. Pohon tuh bisa lo kok daunnya guguran. Nah, kayak itu juga dosa kita, kesalahan kita bila kita baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula, wala quwata illa billahil aliyil azim. Rontok kayak daun guguran. Nah, kayak itulah dosa-dosa kita digugurkan oleh Allah Ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala subhanallahi rabbiyal azim subhanallahi rabbiyal azim. Mau kita sujud tadi subhana rabb rukuk subhana rabbiyal azim. Nang Allahnya ditinggal. Kalau di sini Nabi nyuruh baca subhanallahi rabbiyal azim. Urisat lahu biha syajaratun fil jannah. Ditanamkan baginya dengan sabab bacaan subhanallahi rabbiyal azim tadi syajaratun bil jannah satu pohon di dalam surga. Berarti makin banyak kita membaca makin banyak bisi pohon dalam surga. Ya, membanyak bisi pohon di surga tuh bisi kabun lah istilahnya sudah.
bisi taman, tanam pohon-pohon bagus di surga kita. Surga tuh simbol keindahan semuanya. Sudah kita tuh bisi rumah dalam surga atau bisi kabun dalam surga, bisi kaplingan dalam surga, insya Allah tak masuk aja tak ke dalam surga. Insya Allah tak masuk aja. Mana di surga ini jangan dipinta di dunia sini lah, walaupun kawa. Maksudnya jangan dipinta tuh kene. Misalnya kita dijanjikan Tuhan dapat rumah dari emas di surga. Lalu kita nih berdoa, ya Allah, rumah ulun nang emas dalam surga tuh ulun minta 10 kilo turunakan gesan ke dunia deh. Jangan. Walaupun boleh. Kenapa Pak? Misal kita nih tamimpe Rasulullah memadahilun kita. Ya Nur, ya Rasulullah, misal ya Nur, ikam diulahkan Allah Ta'ala tuh rumah di dalam surga dari emas. Berarti pasti itu habar tuh. Berarti ulun nih sudah pasti ada bisi rumah emas dalam surga. Lalu ulun nih mengaras meminta, ya Allah, ulun tak mimpi kekasih pian menyambat nah. Dalam mimpi itu ujar sidin ulun dapat rumah dari emas di surga. Mun kawa ya Allah 10 kilo barang nah turunakan nak jual. Ini emas larang nah 1.700.000 gram. Malaran nah 10 kilo pekukut kawan. Ya mun ibarat kita hendak meminta boleh. Boleh ibarat kita tahu memang rumah kita ada emas di surga. Boleh. Tapi ingat, bila kita meminta itu kerugian besar saat kita kaina pas masuk surga. Menyasal karena pajar aku nima ambil rahatan di dunia. Nyasal tuh kita. Rasanya kisah tuh ada dalam kitab Uskuriyah. Rasanya mun kada salah ingat ulun lah. Ulun nih asa ingat asa kada nah mutolaah kada deh. Itu masalahnya. Ingatan bahari lagi belajar kitab Uskuriyah. Adalah orang Majusi masuk Islam, orang Majusi nih. Bahari inya nih jadi pendeta di agama Majusi. Ngarannya waktu jadi pendeta tuh duitnya mana? Jamaah nih rancang memberi. Pas inya masuk Islam, kada herani orang lagi, miskin lah inya. Tapi di tengah-tengah kemiskinan itu, ternyata inya ini dapat khobar bahwa inya diulahkan rumah dalam surga dari emas. Sekalinya dipintanya, ya Allah jarnya, sakarong, minta sakarong emas, duit dinar, duit emas, minta sakarong ya Allah. Ulun hidup susah, ulun nih hidup susah, lapah kada berduit. Kayak apa ulun hidup supaya ulun nyaman, artinya mahamba lawan pian ulun minta rumah ulun tuh dikit barang dikutil, nanti lah dikutil. Nah rumah ditabuk. Nang rumah emas tuh nah turunakan ke dunia nih. Sekalinya apa kabar? Dapat bujur. Inya kemudian dapat itu sakarungan inya dapat, membawa bulik betapa himungnya karena dapat emas sakarungan. Himung malamnya inya tamimpi ya. Tamimpi. Bayat apa tamimpinya? Dilihatkan Allah Ta'ala rumah inya di surga rungkang petakun ya Allah rumah siapa? Rumahmu ya Tuhan. Maja rumah orang baik-baiknya di sini kenapa maka rumah ulun rungkang? Jasidin siapa nama maksa minta ikam loko akhirnya apa? Hanya salnya baya bangun guring banyak zaman bini kumpulkan amas nada kita sedekahkan bahasa. Nah, apa aja nyemini supaya rumah kita di surga jangan rungkang. Nah, akhirnya disedekahkannya demi kenyamanan kaina di dalam surga. Dan hendaknya biar jadinya kita hidup seadanya di dunia, yang penting di surga kita bahagia. Oh, sedekahkannya tuh inya bang lah. Jaga kita narah rungkang de popo. Bese mulah rumah pulang kita pikiran tuh udah mau ada kayak itu ya kada coba andaikan
pian atau ulun nang dibari Tuhan minta sakarong minta malam besoknya tak mimpi tu rumahmu ya noreh di surga rungkang marah ya Allah rungkang. Kira-kira kita kayak itu tak ya lah. Kira-kira kita kayak itu lah. Allah, ada iman inya nih terlalu kuat. Apalah artinya dunia aja dibanding dengan harga surga. Itu inya. Ada kita nih ya kayak itu tuh bang. Bah, bila lagi diatari malaikat amas artinya nih. Kan itu bang kita lah. Ya disitulah standar keimanan kita. Nang kayak bininya Imam Ibnu Hajar itu masyhur dalam kisah tak. Ibnu Hajar Al-Haytami itu kuburan sidin di Ma'la. Ini ahli fikih nih, ahli fikih. Ibnu Hajar Al-Haytami ini lepengan sidin Imam Romli. Sama pada ahli fikih. Ibnu Hajar ahli fikih, Imam Romli ahli fikih. Cuma berdua ini pendapatnya jarang sama. Sama pada Syafi'i sama. Tapi pendapatnya berbeda. Jadi Ibnu Hajar boleh, jadi Imam Romli kada. Jadi Ibnu Hajar kada, jadi Imam Romli boleh. Jarang sama. Mbah Nu ada yang sama, cuma jarang rancak balain. Ujar Ibnu Hajar, amunnya membaca ayat dalam khutbah itu harus sampai ke ujung ayat. Kada boleh sapa paruannya nah hingga tanda wakaf aja boleh. Ya Imam Romli boleh. Hey. Asal Quran hadan itu maknanya ada artinya tak? Boleh hey sih. Jadi berdua ini kan jarang ya nah pendapatnya sama. Dan berdua ini kehidupannya jauh berbeda. Imam Romli ini alim, wali, ahli ibadah, sugih banget. Imam Romli. Ibnu Hajar alim, wali, ahli ibadah, susah banget. Berbeda berdua nih. Saikong sugih, tuan gurunya, saikong miskin. Ibnu Hajar miskin. Suatu saat bininya Ibnu Hajar nih gagarunom. Ini bini Ibnu Hajar lah. Saya menggarunom. Lagi bini kita. Kenyai. Jadi mau digarunom oleh bini ya. Arab ma'lum. Arab ma'lum. Ma'lum bini itu ada secara tujuh menggarunomnya. Muntong banyak. Pandir lah. Gawian. Gagarunom bini Ibnu Hajar nih. Oh bapak mo aja. Jangan bahasa kita sini nih. Oh, pemo. Apa mamo? Orang di Kaluar itu pemo lawan mamo. Oh, pemo. Apa mamo? Ada nang papi mami itu ada. Papi mami dada. Abi umi dada. Orang Kaluar itu pemo lawan mamo. Oh, pemo. Ya, kenapa mamo? Itu di Kaluar itu. Pamu mamo, pamu dan mamo. Jar arwah Guru Muhtar Bahari. Bagus ke itu ha kita aja hiyawannya sih. Oh pamo ya, oh pa mamo ya. Bagus ya gitu sih. Jangan umpatan di TV sih. Ya ada nang orang tua na umpatan kakanakan wah ini juga nang bapak mami juga. Tapi kada bisa nyambet sih. Tinggalkan laki madam. Artilah madam. Marantau. Madam bahasa orang Bahari. Tinggalkan laki madam ka Samarinda 5 bulan nyar bulik laki tak lawas di rumah laki ka dada. Jadi selama laki ka dada ini kakanakan di rumah tuh mutar SCTV dia SCTV ini kan mahiyau mama abah papi lawan mami. Papi iya mami ya biasanya kayak itu lah papi mami nih. Jadi umahnya nih hendak umpatan juga kisah papi mami nih. Datang hari itu laki sampai ke halaman rumah. Jadi waktu di halaman rumah jar kakanakan papi datang jar kakanakan himong melihat abah datang sidin himong juga melihat laki datang pipa datang sidin. Jadi orang dalam motorkol ya Allah bebijik parot tak dengar pipa ya Allah jadi orang kada sabar lagi sidin 5 bulan kada tetamu pipa Allah pikir orang dalam motor kol nawa akan ribet. Ayo haji nyalaki tas tuh dibawa naik urusan pipa bahasa kena.
mau bedanya lagi jurang pape akhirnya tersambat pipa. Jangan tapi ombatan orang nggak ada bisa juga tuh dosa. Sama orang wah ini bapandir nampaknya sasi nggak ada bisa aja umpatan. Menurut informasi ya bahwa beliau ikut berpartisipasi ya sih, jurang berpartisipasi tidak berpartisipasi kan ya itu hanya umpatan orang tapi kada bisa mun kita dasar kada bisa kada usah baparagah bisa kita nih kada bisa bahasa Inggris minta dampingi lawan penerjemah itu jika kita nih jadi pimpinan jadi apa misalnya kepala atau apa menteri apa kayak itu nah kurang lancar bahasa Inggris penterjemah anda dihiga jadi bila saatnya bahasa Inggris suruh inya bapandir itu jangan kita nama pandir karena lo kok salah baca salah baca ngale ayam tepelanteng in the god ayam tepelanteng apakah bahasanya tak ayam the aturannya THE lah tulisannya the planting apakah itu ayam tepelanting togut di sini artinya ajurang apa artinya ayam di sini tak buat dalam gur ada bisa dosa gitu mau pihak nah mana kisahnya tadi ya layau kemana tadi nih Ibnu Hajar ingat dah jadi jar bininya Ibnu Hajar pamo ulun nih rasa dulak juga diam di rumah taros adakah refreshing gesan ulun ujar Ibnu Hajar aku kada berduit kau tahu lah kau kawin wan aku nih mulai bahari susah aku kada kawa membawa ikam nang kaya orang hendak rekreasi bareng aja nyamini berapa ka duitnya bawa hulo kada kawan nang melarang nang tamu murah barang hendak ka mana garang ikam ulun asa hendak pang ke situ ke pemandian air panas nah ada di tempat situ jadi ini ada duit nah 5 real bawa itu mudahan mayo jadi Ibnu Hajar himong bini ini tulak artinya pacang rekreasi nih melumba-lumbar pikiran setelah mau menghadapi kenyataan tulak ke pemandian tadi sampai di pintu gerbang menukar tiket gesan masuk ujar orang maaf hari ini tiket pemandian di sini ada karena pemandian hari ini 24 jam di-booking oleh bininya Imam Romli. Bininya Imam Romli nama booking. Jadi nang lain kata kawan masuk. Bini Ibnu Hajar nih. Awak hendak orang udah membooking. Maka bini Imam Romli pulang nama booking. Pulik ke rumah pemamai. Ini nasibnya jadi bibini nang tapa laki orang kada sukih ini ya kayak ini nih. Napa Ibnu Hajar ada jadikah mandi kayak apa hendak mandi toh bininya Imam Romli itu berdahulu dah kawan pian juga situ aja itu nak berdahulu membooking nyaman membooking orang berduit jawaban dirwan laki deh coba jaka pian berduit kayak itu nah tahu ucapan coba jaka pian berduit nang kayak itu juga stop Ibnu Hajar jangan ditarusakan ikam hendak apa iringnya kok sumur Zam-Zam di bawah sidin ke sumur Zam-Zam bahari itu kan sumur Zam-Zam kayak sumur kita diturunkan timba nah mencibuk angkat sidin banyu Zam-Zam sagayong jadi amas angkat pulang sagayong jadi amas angkat pulang sagayong jadi amas kamu nak sugi hari ini kah Ibnu Hajar nak sugi hari ini kah nah dia nyambin nih jadi kamu mulai dahulu modelnya salah kayak itu tanya kamu lain dulu aja nyaminnya hendak ambil langsung pina nih berbunga-bunga artinya kawa deh kayak orang juga sugihnya
Stop Ibnu Hajar. Bila ikam mengambil emas itu beradaan, ikam ku cerai. Langsung talak 3 sekalian. Itu oleh bapak mau aja. Berat pilihan deh. Berat pilihan deh. Manawar nyambine. Amun kada boleh 3 gayung, 2 gayung aja Bang. Bila ikam mengambil 2 gayung, ikam ku cerai. Sagayung aja Bang. Bila ikam mengambil sagayung, ku cerai juga. Jadi napa aja nyambine. Pokoknya bila ikam milih emas, ampih ikam jadi biniko. Sekarang ikam pilih. Kau pilih aku atau pilih dia? 1 atau 2, pilih aku atau dia. Jangan. Milih emas kah? Milih aku kah? Berpikir bini Ibnu Hajar nih. Berpikir. Mun milih emas aku nih sugih sementara, laki nang wali ini amun tanto aku dapat pulang. Siah balaki dudi buntet. Berpikir nih, berpikir benar. Emas kah? Laki kah? Laki kah? Emas kah? Itu jadi buliki. Emas kah laki? Laki kah emas? Emas laki? Laki emas? Emas laki? Laki emas? Akhirnya pilihan sedikit gin kada kawaleh bapak. Udah kawa Ibnu Hajar. Tetap ndak menawar leh. An binian nah. Binian dasar penawaran bener. Nang harga nang tarap tuh Rp1.000 yang balik nukar ke sebelah kata 1.000 aja tapi awalnya balik larang bener aja sebelah situ jurang berapa pada ikam jam 4.000 situ 5.000 bebayar. La ilaha illallah. Aduh besar maka manawar setengah mati nang ini nang pamalar bang lah binian nang pamalar nang ada pamalar doang mau apa enggak itu yakin paham ya orang lapah mengupas tarap tuh tahu lah tangan kada be sarong ibak kan gitu ada yang nyamanan mengupas tarap tarap apa dengaran ini tarap ya bahasa Indonesianya tarap tuh apa ya adalah bahasa Indonesianya tarap mun tiwadak cempedak mun tarap napa adalah soal lebih yang tetamu bahasa Indonesianya tarap dedela nih tarap tuh bang deh perlu juga bang deh masukkan ke kamus itu tarap ada lagu India nyambat bigi tarap tuh ada lagi bigi tarap heye intijar ya bigi tarap sambatnya muhabbat ya lagu muhabbat bigi tarap heye intijar nata sambat lama babi kan ada juga lama kebabi lagunya ada itu orang kayak itu leh seorang talinga nong bangga. Allahu Akbar. Akhirnya apa pilihan bini Ibnu Hajar? Kada abahnya ulun milih pian aja. Ulun kada hendak emas. Kayak apapun emas banyaknya. Mun ulun pacang sarak lawan pian, kada. Ulun cinta lawan pian, sudah hendak bersama pian. Dunia sampai ke surga. Nah, Ibnu Hajar mun ka itu ikam bersabarlah menjalani kehidupan di dunia. Dosa kan hendak kayak orang Imam Romli babnya suge, contoh tuan guru nang suge, baik, alim, soleh, wali tapi suge, contohnya Imam Romli. Orang alim, wali, susah, miskin, contohnya Ibnu Hajar. Tapi kedua-duanya orang mulia di sisi Allah, kedua-duanya wali. Jadi hendak miskin kah, hendak sugih kah, wali orang kedua-duanya kada usah dipermasalahkan. Akhirnya bini Ibnu Hajar tadi memilih Ibnu Hajar juga, pilih Sayyidina Ibnu Hajar. Ajakannya bini kita sakoleh, nama binian dipilih, milih laki kah, milih emas kah? Jika binian kita sako ada bang salah satu yang memilih emas. Aku guru nyata emas 3 gayung untuk ambil
nyata aku jadi orang sugih, biar kada balaki lagi seumuran, tidak apa-apa. Pasti ada yang berpikir kayak itu. Apalagi mun laki itu jelek benar, dah tunjuknya di muka. Nyata guru aja aku ambil emas, no kakak ini aja 10, kau aku cari. Lapah di antara berbini antara itu tuh lapah. Cuma untuk surga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man qala subhana rabbiyal a'la, siapa yang membaca subhana rabbiyal a'la, ghafarallahu lahu, niscaya maampuni oleh Allah bagiinya, wa adkhalahul jannah, dan Allah memasukkan inya ke surga. Tak baca terus kita nih di dalam sujud. Alhamdulillah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, at-tasbihu yajlibur rizqa. Tasbih itu menarik rajaki. Magnetnya rajaki tasbih. Jadi bila kita banyak bertasbih, maka rajaki insyaallah banyak jiwa bebarak lawan kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kalimatani, dua kalimat, khafifatani 'alal lisan, ringan di lisan, thaqilatani fil mizan, berat di timbangan, habibatani ilar rahman, dan dicintai oleh Allah. Dua kalimat nang ringan tapi berat dalam timbangan dan membuat dicintai oleh Tuhan. Apa dua kalimat itu? Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Dua kalimat itu ringan disambat, berat pahalanya, dan maulah Tuhan cinta lawan kita. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Amun hendak dapat kelebihan nang lain, ya nang antara azan lawan qomat sembahyang subuh disawatakan membaca subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah 100 kali. Bila kawa membaca antara orang azan lawan qomat sembahyang subuh itu 100 kali, maka orang tersebut dimurahkan Allah Ta'ala rezeki, dijadikan inya itu sugih oleh Allah Ta'ala. Kalau kita lihat dari keterangan-keterangan yang disabdakan oleh Rasulullah di sini tadi, ternyata bacaan tasbih ini salah satu bacaan yang membuat keuntungan besar gasan kita. Kenapa? Dibaca di muntong nyaman, padilatnya luar biasa, dosa diampuni dapat, bahkan artinya tadi sampai ditanam makan pohon di surga, bahkan sampai apa? Diberikan 100.000 kebaikan, dihapuskan 100.000 kejahatan, dinaikkan, diangkatkan 100.000 derajat. Banyak padilat yang kita dapat. Jadi menguntungkan. Tasbih ini gawian ringan tapi menguntungkan. Ujar Abah Guru Sakumpul, tasbih ini adalah amalan bubuhan malaikat. Dan ini amalan harus digawi oleh orang-orang nang banyak berisi sandangan. Siapa orang-orang yang paling banyak berisi sandangan? Rasulullah menyebutkan, asyaddul bala'i al-anbiya, summal ulama, summal amsalu fal amsal. Paling beratnya ujian itu disandang oleh para nabi. Mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad, mereka semua tuh dapat ujian nanggana-gana. Kadada para nabi itu nang kada diuji itu kadada. Semuaan ujiannya barat-barat. Barat liwar ujiannya. Nabi Nuh barat ujiannya. Ratusan tahun sidin berdakwah. Tapi ulihan cuma sedikit. Hampir ribuan tahun ulihan cuma sedikit.
40 lalaki, 40 bibini. Bahkan anak seorang 4 kafir. Ujian toh. Orang lain mau empati, anak seorang kada mau, ujian. Maulah kapal di atas gunung, padahal orang-orang gila. Orang jurang maulah kapal tuh di pinggir banyu. Ini maulah kapal di atas gunung. Napa kisah? Cuma ngaran Nabi suruhan Tuhan. Maulah kapal di atas gunung, orang kampung lu menyembeti sungeng, talinga disambati orang. Ujian gak ada nenta? Ujian. Tahan lah kita disambati orang. Kebanyakan kita sakit hati kalau itu disandang oleh Nabi Nuh, disambati gila, disambati bungol, itu disandang. Bahkan artinya bakurinah orang marigati kapal Nabi Nuh. Udah tontong sidin maulah kapal di atas gunung, dihirai orang. Uyo sidin barasihi. Sampai nama hirai ini besarwan di kampung. Ano buhannya aja mau hendak bahira, jangan diwisi buhanmu. Lapah, jaga ke kapal Nabi Nuh situ bahira. Hakon haja naik gunung mahirai kapal Nabi Nuh. Nah udah sakit parut tuh marit, holo asal mahirai kapal Nabi Nuh. Tapi pintaran. Ibek kapal Nabi Nuh lawan tahe. Ujian kada? Ujian. Tapi Allah kan maha adil. Akhirnya Allah berikan penyakit kulit nang kada beampihan. Ketel sekampungan. Bawa obat kemana-mana. Dede tatambanya. Suatu saat ada seikong artinya nang bahira di kapal Nabi Nuh pas tagugur. Kepadang tahe tadi. Sakali tagugur awak hibak lawan tahe. Beberesih nih. Nang gara-gara tahe di awak. Sakalinya penyakit kulitnya ampeh. Gara-gara karena tahe. Ini pulang bahabar. Ano buhannya tatambanya paling harato. Tahi di kapal Nabi Nuh itu tatambanya. Akhirnya beresih kapal Nabi Nuh. Dipilihi orang tahinya. Tahi tatamba. Hibak orang memberesihi kapal Nabi Nuh. Mereka yang berbuat, mereka yang bertanggung jawab. Allah adil. Tapi sabar Nabi Nuh marit nih tak. Sampai tiba masanya nang hujan kada bambihan tak. Hujan aja. Allah tenggelamkan semua orang kafir. Allah selamatkan seluruh binatang. Sapasang. Allah selamatkan orang-orang nang beriman lawan Nabi Nuh. Dan hajar nih pinalapang dilihat ujian berat benar. Nabi Ibrahim berat ujian sidin. Sampai dibakar hidup-hidup ya. Selukut hidup-hidup. Saking gandalnya api nah hendak menyelukut awak Nabi Ibrahim, itu orang menimbai Nabi Ibrahim pakai ketapel. Pakai ketapel, nang kayak apa? Kita ketapel nang kita buat di batu rajen, menyumpet nang mangga orang kah? Mangga orang masak sumpit. Nah, anu pakai ketapel. Nah, Nabi Ibrahim dijarat. Tung, awak ditawakakan ke api nang ganal. Ayo. Sampai di api nang ganal gugur sidin sudana getar. Ujian. Ayo lamun orang kada kuat iman, kada kuat menyandang. Sakit bener nih, Mbak. Sakit bener. Awak dibakar hidup-hidup, tapi ngaran orang kuat iman lawan Allah para nabi itu. Ditimbai artinya ke api, Allah padahi api. Kulna, kami berfirman kata Allah, ya naru wahai api, kuni bardan. Jadilah ikam dingin wahai api. Wassalaman ala Ibrahim. Selamatkan Nabi Ibrahim. Jaka kuni bardan, api dingin aja ikam. Nabi Ibrahim mengalatak bisa tak? Bisa mati kedinginan sih Den. Tapi akhirnya apa? Disuruh wassalaman ala Ibrahim. Salamatakan Nabi Ibrahim. Api pasian wan Tuhan. Api yang sifatnya panas kemudian berubah jadi dingin. Nah biasa sih, nah dibakar orang hidup-hidup. Kuriheng aja. Wah itu nang jagau, jurang jagau tuh itu. Akhirnya Sayyidin ba'anak pulang, ba'anak Nabi Ishak, ba'anak Nabi Ismail. Ujian pulang. Yo Ismail diuji kada? Hendak disembelih. Ayo parak sudah nek. Lumos Syawal nih Dzulqa'dah, Dzulhijjah bersembelihan kita. Bersembelihan sapi Pak, nanti sembelih kambing kah itu. Wadah kami itu orang tahun tadi menyembelih sapi 2 jam kada pagat. Sama di pinggiran sama ya lah. Sama aja nih kalau berarti 2 jam kada pagat.
Nyembelih sapi 2 jam. Nyembelih sapi itu orang mau lawan jam, lawan lading, lawan parang, nyar paget. Mau pang 2 jam nyembelih. 2 jam itu artinya alat yang digunakan jamnya tay ada paget. Tawakan sapi bener Ada acel hari acel ini lawas bang mati laki. Kan orang hendak nyembelih itu anu lo kok apa kita di kampung nih maminyake lo koleh maminyake nah. Jadi anu acel ini pas paampihan maminyake nih sapi ini betanduk jadi acel nih tanduk tuh jadi pusut-pusut acel nah kayak ini nah pusut acel jadi jar tukang sembelih cel sadeng sudah kenapa jurang bakal tanduk orang di kepala kah di pusat ini ada tanduknya jadi pusat acel apa acel jurang aku nih nyembelih satu mat lagi tukang sembelih aja jurang kenapa asa kagak dengan ampun laki kok kamu ya kamu juga acel jangan dibayangkan lah daripada bener ini tuh ada lagi kisahnya guru kayak tadi aduh orang itu Allah kenangan hidup tuh ngarannya itu kenangan hidup nah yang pegangan hidup lah ya yang pegangan hidup nah kayak kita nih pegangan hidup nah mana kisahnya tadi ya jadi nabi-nabi itu kan diuji nah termasuk ujian nang barat itu gasan siapa orang yang mengikuti jejak para nabi siapa ya ulama apalagi ulama nih kelasnya sudah aulia wali barat lagi itu ujiannya nang ulama aja itu barat sudah apalagi wali orang tua makin barat lagi ujiannya sandangannya tuh barat apalagi misalnya ditunjuk Tuhan ikam kutub pangkat misalnya ikam nama nyandang wilayah anu sini nah aja ikam nih pangkat wali anu ikam menyandang wilayah nang di sini ya itu barat benar bila ada misalnya Tuhan hendak nurunkan bala ya Allah jangan sampai orang kampung nang kana ulun aja nang menyandang biasa orang wali nang kayak itu ujiannya barat sandangannya barat maka untuk memperingan sandangan itu jarabah guru sakumpul banyakin baca tasbih kenapa maka disuruh baca tasbih karena malaikat itu arash nang kayak pagandalnya kawainya menyandang kenapa amalan malaikatul arash bacaannya membaca tasbih dan tasbih ini memang amalan malaikat langit pertama langit kedua sampai langit ketujuh ada tasbih spesial malaikat tasbih malaikat di langit pertama ada kalimatnya seperti ini bacaannya ada spesial artinya kebanyakan amalan para malaikat dalam mengemban tugas nang berat itu banyak membaca tasbih jadi kita nih nang sandangan pina banyak kepala sekolah kah misalnya kepala madrasah kah pina banyak tugas pembekal kah di kampung barat nek tugas banyakin baca tasbih itu tugas dunia toh nambah barat apalagi dasar ditunjuk oleh Allah Ta'ala seorang nang menyandangakan misalnya wilayah anu makinnya lagi disuruh kita nih banyak membaca tasbih barang ya sehari itu kita berbakat yang penting tasbih ini jadi amalan untuk meringankan beban kita baik beban urusan dunia maupun beban urusan nang tidak diketahui oleh orang biasa kayak wali tadi wali menyandang bala misalnya nah itu kan orang biasa kada tahu maka sidin nih harus memperbanyak bacaan tasbih banyakin baca tasbih terserah aja redaksinya nang kayak apa hendak subhanallah aja kah kada apa subhanallah yang antara lo hancap nang subhanallah tuh talaluan non itu jelas lah bacaannya kayak subhanallah cepat tapi jelas alhamdulillah Allah akbar jelas ya banlas bilah
Lapar, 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 lapar. Bulan puasa tuh bisa berubah tuh lapar, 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 lapar. Itu tak lalu cepat ngarannya, nang kana-kananya aja tak. Bacaannya tuh nang jelas aja. Sama jadi imam gitu juga. Jelas-jelas bacaannya, jangan kada jelas. Baca doa haul, jelas-jelas. Ini hujungnya warak kadang-kadang. Allahumma ja'alna dzakirin walana syakirin wala sabirin. Ujungnya aja jemaah ini tak amin jazakum. Amin. Tak tahu aja jemaah yang penting ada yang baca. Daripada parai jurang, maka bila kada tuntung udah awalnya kada makanan. Ya naulun kisahkan semalam tuh apa? Ujung-ujungnya doa salamat. Lepas dia bisanya. Doa hawal kada hafal, doa arwah kada hafal. Jika orang bahawal bacakan doa arwah ada papai, doa wahbah juga samaannya ngarannya. Ini doa hawal kada hafal, doa arwah kada hafal. Bukunya ada deh. Apa ada? Tuntong betahlil, betutunjulan lagi. Bukunya kada ada. Datang atau Pak Haji nih. Pak Haji. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Afiatan fil jasad. Amin. Ya jemaah juga. Tuntong sidin baca doa salamat. Taqabbalallahu minkum ya sidin. Susurong itu nang rumah nang kawan ulun manggamit sidin. Ji. Doa salamat napa? Orang bahawal. Bah sidin. Untung juga aku baca jika tidak ada makanan. Itu yang penting sidin. Yang penting makanan. Ujung-ujungnya pulang kada mau aja. Tetap harusnya ada summa ila arwahi itu aja jarnya. Aku jadi sidin kada hafal. Mbah itu kusimpulakan doa salamat ini hakikatnya salamat. Salamat kita nang baca, salamat nang dihaule. Pintar juga. Juran ini kisah nyata adalah terjadi di kampung kami di Kalua. Ulun kada nyambat disanya kena cari biar. Terjadi aruhannya jam 11, tuan rumahnya orang Jawa. Orang Jawa. Mas ya, Pak Haji. Buku Yasinnya ada enggak? Enggak ada Pak Haji ya. Enggak ada. Ya sudahlah kalau gitu kita tahlil aja. Tahlil ya nang doa haul jam 11 orang kedadaan. Ulun kedada. Nang berjualan rahatan di pasar. Nang maajar rahatan di sekolahan. Nang kabelujuran kada begawi hari itu ada. Itu dasar wan. Kawan ulun bagi sah nenek ya menggamit. Apa Haji maka doa salamat. Hakikatnya jasiden kita salamat nang dikubur salamat. Bujur juga aja nang penting makanan. Ya itu jurang sudah. Sawat terjadi di kampung kami itu. Asa tertawa ulen dengar. Cuma pintar juga Pak Haji balasan. Jurang untung paman Jawanya kada manyaki bener le dua situ aja. Ada aja yakin aku aja. Kadija paman Jawa tahu aja. Haji. Masih hidup sih dengar ini tertawa. Kisah aku ngintonya sih den. Koler haulun nyambet. Nah, pun disambat ini kali tumbur di Kalua. Maka cara mahulun ini di Kalua diputar orang taruh saja. Timbul kena bah janji nguyah kok di majelis. Allah. Nah itu masalah tasbih telah. Mungkin situ aja dulu. Habis dah bacaannya. Nah, kita sambung bulan kita pulang. Nah, jadi pelajaran kita malam hari ini menjelaskan tentang keutamaan bertasbih dan kita dianjurkan untuk memperbanyak membaca tasbih. Nah, salah satu rekomendasi juga tasbih paling baik itu tasbih yang dilafalkan oleh Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jadi dalam kalimat yang dibaca Nabi Yunus itu terdapat 3 la ilaha illa anta, termasuk tahlil atau zikir, subhanaka disebut tasbih, inni kuntu minadh dhalimin disebut pengakuan terhadap dosa, bisa diartikan istighfar. Jadi mun orang menyambat zikir Nabi Yunus bujur, tasbih Nabi Yunus bujur, istighfar Nabi Yunus bujur juga. Nang kada bujur, nang kada baca.
Membahas Pak iyanya, membaca kada. Itu kada bujur sama sekali. Nah, itu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Jangan kuntul lah. Kuntul minadz zalimin. Luput kuntul itu ampun mau. Kuntu. Dan itu bahari waktu belajaran tafsir surah Yunus itu di tafsir Sawi bahari belajar di pesantren. Ada bacatat dihiga ampun ulun, dihiga catatan kaki dihiga. Waktu guru jelasakan Jersidin tasbih Nabi Yunus itu bagus diamalkan salah satunya oleh orang nang hendak melahirkan. Nah, hendak beranak. Bagus inya saurang membaca tasbih Nabi Yunus. Tapaulnya Jersidin layaknya Nabi Yunus nang diluak oleh iwak keluar. Nabi Yunus itu asalnya di dalam parut iwak. Terus beliau memuji Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Akhirnya iwaknya bangga ngak. Top Nabi Yunus keluar. Kayak itu juga Jasidin, tapaulnya sebagaimana Yunus nyaman keluar dari parut iwak nang mustahil bisa keluar, kakanak nang dalam parut ini pun nyaman juga dikeluarkan. Di luang nang sudah karancakan urang keluar di situ. Nabi Yunus keluar di parut iwak mustahil kada? Mustahil. Busiah iwaknya berdiam seumuran dalam laut. Kada pacang keluar. Mustahil berarti. Lubang nang mustahil keluar Nabi Yunus. Apalagi lubang nang dasar di situ, luang gesan kakanak keluar. Ya lah, artinya normal kan? Nah, lalu barakat dibacakan tasbih itu baranak tuh pina nyaman. Runyoh aja di orang kampung. Runyoh. Amunnya pinta memberi banyu, palung soro baranak tak bacakan Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi kudratil malikil ma'bud. Itu bacaan palung soro baranak. Si Hanna maranakakan Maryam, Maryam maranakakan Isa. Wahai bayi, ukhruj ayyuhal maulud, wahai bayi, keluar ikam bi kudratil malikil ma'bud, dengan kekuasaan Tuhan. Itu palung sor baranak ngarannya. Ampun arwah nini bahari la ilaha illallah turun budak di patapaan. La ilaha illallah turun budak di kalimpunan. La ilaha illallah turun budak umpat di air. La ilaha illallah turun budak kada barasa dibari Tuhan nang kuasa. Barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu bacaan arwah nini ulun. Kuitan mama ngaran sidin Banjar binti Durasid. Dang sanak sidin nang panjulaknya kai alan mati di Tambilahan Sumatera. Jadi kai ulun ada di Sumatera. Nang dang sanak nini nah, nini itu pembungsunya julak alan nini di Sumatera matinya. Hanya ulun banyak bisikula di Tambilahan tak. Sapupuan banyak. Jadi mau ulun datang ke situ, orang itu keluargaku jurang. Dasar bakula nepe. Nah kalau dibuang-buang. Nah, itu ampun arwah nini bacaannya. Amun nini kuitan abah ulun ngarannya Maryam binti Abdul Ghani. Maryam binti Abdul Ghani nini kuitan abah nini bidan baranak. Bidannya nini. Jadi palongsornya orang minta lawan kuitan mama ulun nang mambidani kuitan abah ulun. Sepaket. Iyalah. Nah, nini ulun tuh bahari bidan baranak paurutannya iya, bidan baranaknya iya juga. Jadi sidin bila mana tak tangkai pusat kakanak tak baca inna anzalna. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alpisah. Tes tatak sidin. Bila dengar pisah tak? Tes tatak sidin. Karena memisah dang sanaknya nang ampat nini lawan kakanak nini. Nang Seca Maria, Uria, Tubaniyah, Tambuniyah itu dipisah jarwah nini. Kayak tahu kayak aku. Tahu aja pang. Enggak ini bisa. Nah,
arwah nini bahari mana paurutan mana bidan baranak. Nah, ya nambah hari ulun lahir tejar bahu kayak ini nah. Ulun pas pamulan keluar tejar bahu singgang. Ya arwah julak bahari. Utuh nih kena jadi paurutan ya. Utuh nih kena ganal jadi paurutan. Nah, andai pian suatu saat ulun bujur-bujur jadi paurutan, pian jangan takajud. Jadi ulun bila tuntong bermajelis mau uruti orang pulang. Jadi orang di mana jurang rumah guru Yandor jurang nama apa cari cara makan dia urut di seko. Iya guru jadi paurutan. Nah itu tuh ampun arwah nenek palongsornya. Ampun arwah kai nang taka subarang sungai, nah itu lain nang bacaannya. Itu pina aneh ya nang bacaan nang sangkalang sangkaleng kampurong si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaleng, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus di seberang sungai dari ika itu. Cuman sama pada kabul. Kadada bahari itu nangalih baranak nyaman barataan. Orang bahari ilmu sedikit keyakinan sabudang. Orang bahari lah. Nah, jadi banyakin baca tasbih bini anak. Nang mana hendak baranak nyaman, banyakin baca tasbih Nabi Yunus. Nang mana hendak gawian nyaman, rajaki nyaman juga, banyakin juga baca tasbih Nabi Yunus. Karena sifatnya tasbih Nabi Yunus tuh kelapangan. Asalnya dari kesempitan Nabi Yunus lalu dibuat jadilah lapang. Nah kita nama amalakan itu, kita dalam kesempitan insya Allah dibikin lapang. Kita yang dalam masalah insya Allah dikeluarkan dari masalah. Aja ingin situ dulu minta ridho minta halal.